Chuarabon Seki Makuvedu Givela Carvera Teko Mugonu Pokona Bola Papa Gi Makuvedu was Subu Samaroa Chiwam Hope Kingwe Java Chilani Babina Tau Yamari Sarata Boya Kinaki Wadi Puka Pulavulia Spilano Shilek Wadi Puka di Taro Chibula la gona ke chiba ho tswang monyana na wa chiba ho tswang ke madi a sele monyana madi a sele ke nkwa ina bodupo ke mga ngwa di nya ke siso tlho ya nya ke siso ya ka ke botlhokwa bya bongaka bya setso bya mapulana go tlosela botala go segela le honulo ke a leboga balebeledi ba le tlo bonang talk show re tla ka matšato le gone ke mokibela o mongwana wa kgwedi e ngwana rone ba Sepulana Talk Show o na le malome le 2000 ga matatazela re mina business re re ga go bula matlo tlhwa ya ditsebe o fangole dinko le gone mo a bona re go tlisela Seki Makhubedu Chilwane e le go morwedia wa Makhubedu le mama Makhubedu a fetsa ga nyadiwa ga Chilwane yene ke mongwalo ya dipuku re mtšiwa ka dipuku di feng re mtšiwa ka puku ke ela ba re ke Chiba mo tswang e ngwadiwe ka sona Sepulana ke ela puku e ngwana ba re ke nko a ina bodupo le yona e ngwadiwe ka Sepulana gona le ngwana ke ela ba re Madimasele ke dipuku tso di ngwadieng ke ene Seki Makhubedu Chilwane a di ngwala a le gona ka mo Bushbuck Ridge ene ke modutu wa Grenville gona ho Bushbuck Ridge Mpumalanga Afrika Borwa o thome go ngwala dipuku a e botala o fere go lesetsa tsa mmereko na bereka e le teacher a lesetsa tsa mmereko ke mka kelela so thome go ngwala dipuku ka Sepulana re tlo ba re la ile gone mo studio sa yona Sepulana Talk Show re fetsa mola re bele nyanda kuma felelong a show kuwa yo nyanda ke la re tlisela ying re forye go fo tshwara ka surprise re go jome re jumi ke mka o tlale ka rune re fetse re na le malome le mchana e re ke sa tsena go ka matla ka gore taba tso re tla di blablang le ene Seki Makhubedu e le gore tswa re umakie nyakisiso e le go yona research ka bongaka bya batho ba bantsho or yona ya mapulana mara ema ke sa blablo tsa go tlala go tla re di kwa bona mo showung re sa tlo bola gore bona se re be re sipulanye le tsoa tsa di jesi tsoa ka re go ba go bela mo studio ema tsashini na go ke thefu le sana le ene malome le 2000 ga matatazela gona mo Sepulana Talk Show re mina business re le butse re re wena bula matlho o tlhae ditsebe o fangole le dinko re gona go ndumbeng ya rone ya Sepulana Talk Show gona mo Bushbuck Ridge Slop re na le Seki Makhubedu Chilwane e le go mongwadi wa dipuku tsa Sepulana hae tsa Sekgowa hae tsa Sevenda hae tsa Setsonga hae tsa Sepulana a ke ka botsisa last ka re le lone Sepulana ke dialect na la re ka ra le a tshoka le na le matsaka ke so Sepulana re ke re se blabona gona bjalo le fast ka mka le Chiba mo ka ya YouTube mo la ga page la ya Sepulana Talk Show re mina business go re kry ke channel ya rone ya Sepulana Talk Show o yo subscribe mo la le wena gore o kgone go kwa ditaba tso wa re tle di blablang le gone mo le Seki Makhubedu Chilwane e go mongwadi wa puku ya Chiba mo tswa go ke ela a itshwere go hala ke mongwadi wa puku ya nkwa ina bodupo ke mongwadi wa puku ke yo la e bona ba re ke madi a sele ke tsoka di pedi ga tsona la di bona mo pela ga rune ke dipuku tsa gore di fetsiwe lone ba ngwana le kene le ya ngwala mara le re a le kgone go kry di publisher e le go ba go kgonang gore ba le gatisele dipuku tsa lone ba di felegetse di kgone gore tle rune re di bonele di hard copy so a di tlhopelelo tsoa le wene mong o ka temakela o tsaya tšhelete wa beya wa ya mola ba go printela mo go printiswang gona ke bo Machilwane moa le bona se ba printise dipuku tsa bona if o na le bothata gore bo printiswa kae go makwa bjang le ka tlala ga bona ba le thusha ba le eletsa gore go makwa bjang e re tamise ke moka re tswele pele ka pulaudisane le go petapetisane ya rona ya mo Sepulana Talk Show le kae ma re tsogile ke ba la batho hala mola ba tamiseneng mo Sepulana Talk Show le ba botseneng gore lone le tlele ka eng tamane ba lebeledi mo ga Sepulana Talk Show nna ho ke tlele gore ke tlekele go tsa gore nna ke ngwala dipuku ka Sepulana
le go spulana ke polabolo ye ileng e nang le mantswe gore mareo a yona ya ngwalega e tshwana le polabolo tse ka moka e na le diema ka mo teng e na le dika bjalo e fo tshwana le polabolo e ngwana le ngwana ke ka baka le ke kgona go ngwala ka polabolo ya segageno a kry mo re bona re rone bašimanyana-nyana re le mola di-tv re ta dikoša tsa rone tsa sepulana le fore bo ba tlatao ba fo di thomela dilo tsa bona a re di thomele re na le mo matšhilwane ke batho ba golle ba bona le bona ba re thega ba re sepulana ke polabolo se gona le dipuku ba ngwadie ke tso Tšiba Moutšwago Nkwaena Bodupo le Madi a Sele di fapana bjang dipuku tsoma dipuku tse a di tshwane yo ya Tšiba Moutšwago ke ngwadie ka setšo gore ke setšo se ke akaretseng kare ke setšo sa Mapulana e le gore ka mogare a ke le Tšiba re mo Bushbuckridge a gona podi le Mapulana hena ka go gare ga Mapulana go na le ba Kutse go na le Bakoni go na le Baroka go na le Mapai ke moka le Mapulana ka moka ga bona ba bolaola Sepulana bjale re fela re akaretsa ka matla re Sepulana le bona ba šele ba latlhegile ba bangwana go tshwana le Spice na le polabolo ya sona mara ka lebaka la gore ba dule mo ba topele ke Sepulana ke moka Mapulana ba khwisia le polabolela ya bona gore o fo tshwana le ka mo Limpopo re tšwa re Limpopo go bolawa Sepedi mara o tla go botsa re go na le Setokwa go na le Seying ka mokgono so le tsona bo le re gona le re ke Maroka go na le Mapai go na le Makutswe le Bakoni gore di akaretsa ka mokgono ka moka tsona di under Sepulana ke moka tso Nkwaena Bodupo le Madi a Sele tsona di fapana bjang le yo ya Tšiba Moutšwago Tšiba Moutšwago ga botša ke ke puku ya go bolaola ka setšo bjale Madi a Sele ke drama yona e bolaola ka a kere ya Tšiba gore mo garong le Basotho gore Basotho a kere a re for ge re beretšwa go gare bja Afrika re bolela ka Basotho re bolaola ka Batswana re bolaola ka Basotho ba Borwa re fela re ba ga Mošwešwe re bolaola le ka Bapedi ke moka ke re ka mo ga Bapedi ya Tšiba lune gore go na le tsela tsa gore Sepulana ke Semotswana bjale bona batho bane setšo sa bona se a tshwana ba kore ba maka dilo tsa bona ba maka dilo tsa bona ka go tshwana ka mo ga dilo tsa bona tsa bona ka go tshwana ka matlamatla go na le ya gore bona ke bo ba nyala batswala ba bona bjale le rune gona ho kwa botala kwene go na le taba ya gore ba ngwana re gabinyala ke ngwana malome bjale mo go tla go tlo kena tlhabolo gore kena sekolo re ya re bonana le masogana kwa dikolong ke moka dilo tsela ya tšhintšha bjale ka mogare ga buke Ragadi wa lesogana o sa nyaka gore morodi ya ga a nyala ke lesogana lele bjale o lwanto ya mahlo a makhubedu mo ke babi a nyaka go tseya bophelo bja gare ba e nyaleng ke ngwana wa Bodwara mara ka lebaka la mabaka a itšheng a šitega mafelong a khwetša a le tronkong ke drama ke feng yo ke Madi a Sele kore Madi a Sele ka mantswe a mangwana e ra gore foreign blood ka sekgowa ka lebaka la gore ngwetši e la nyadiwe mola a e madi ya mola motšing a Sele madi a ga a tshwane ka mantšu a mang le a bala ka gore yena o tšwa motšing mo mongwana a e dišaga ka mantšu a mang a e dišagane bjale madi ya ga a Sele go ya ka bona ya puku yo ke badi Tšiba Moutšwago e be mo ke sena matsaka editeken le ya Madi a Sele kore ga botse mo ke re ke a e lebelela ka nako ke sa edita ke a di bona dilo tso mara gona bjale mo se le bolabolaletsa ke a e bona gore taba yo e tlogela moga gore lone
ka mon le blabla ka go nyalana gore no go nyadiwa bjang ene ke ne la blabla re botala no go nyadiwa bjang bo malome njana ke and then go ra gore yone ya madi a sele e tlogela ga go nyalana gona ka mogapo gore putso go ra re tso di tlang di latelago di ko ba ile gore ke di chapter tsa go tswa ka mogayo ya madi a tswa a marking tswa di ba mo tswa di a nyalana di putsi ka moka ga tsone tse di ngwana gore di tswela pele ka tabanyana itseng ke nnete ka mogare ga puki go na le ka mokgone ba nyala ka gona ba soma ka gona mosadi bjale ge yela yo tswela pele a ke re mosadi wa gona e bene ba mokgetela o labolaneng lesogane le fore le tswa makgweng la kgwetsa mo gae go na le mosadi ba mosadi ya ke ene ba shadi ba monyakela ene ba monyalela ena ka sa gane le go gana tshwantsa fodumela o tshwanela fodumela mara tlhalo le yona ke mo esisi yona ke ya gona ka gore monyedi le shago ka sa letlhale di ama ka moka lapa ba kgetha lapa gore nyaka go nyala mola hala bjalo e tswela pele mo go dilo di tlo fetoga bjale ba bangwane ba kwešiši bjale marara kgadi a leng ka mara a puki a ka kwešiša ene se se dira gore a se ka kwešiša ke ka baka la gore ka kua ga botwage ke mo ba sa tlhopega ke mo ba sa tengwaene motlhophegane ba o bona ka next door motlhopho yone wa go bona ka mosekolaola ka mosekolaola ai ke a le kwa baba and then ke la ingwana ke ba re ke nkwa ena bodupo e blabla ka eng yona ke gore nko a ena bodupo e nyaka go tlhalosa gore le nna ke a telela ke blabla batho ba golo ke a perekefa ke ka medietse e nyaka go tlhalosa gore nna ka botse tlhaloso ya lebitso la puki e ra gore kore nko ge re e lebelela ke kgolo mara kore ge re bolela ka bodupo kore a e nkgelele kore nko e godie mapulane ba re nko e godie hela mara a ena bodupo ne re tsewa re nko ke a go nkgelela vele yone e mara mapulana ba ra nkgelela a e nkgelele ka mokgwao gore a e kgone go bona a e kgone go nkgelela gore go tla kotsi goba go tla selo sa go bafala go tshwana le gone bjale mo re dule re ngwana mo nko yaka a e dupe a e nkgelele gore ka morago ga mo ke beya full stop ya lefoko le ke bolabolang ka lone mara o nyako makega eng ka mo pele mara e godie le a e bona kere yaka gore yo e godie a e nkgelele bjale ka mola nko ya go sa nkgelele sefonyo saka le ne ba ko lebelela ga ka nko phela ka moga nko a ena bodupo go na le kgareba ka mola e nyadiwile a kere mapulane ba fela ba re bogadi a ba phekolele bjale kgareba yela a ya phekolela le yona e nyadie ke lesogana bjale lesogana le na le bothata ba bo itseng gare ba e ya makala ge e segele mo motsing gore ka mokgonne go bonela ba ratana ka gone mare bjale o ka re a e sa le tsona ma a segele ka gana mo ga motsio a sa tseba gore na o tle le mang ka gore lesogana le a le molabodisi a e sa le tsona a le kwešiše gore le tlele ba mo motsing goba le tlele ma a mo phupuletsa a mo kgwatakgwate a mo gwaegwae o ka re ke sebereki sa go gae seberekisa sa go gae kela ke sesiwa gare ditso tsone bjale a nkgelela kgarebae le dikgolo di feleditse di tlile lesogana le la mošiela la nyakang kgarebae ngwane ka kwa taong ke moka ya kgareba ye mosadi a šala a fepa bana a fo kgotlelela ka re na bereka mme re kwa re le go thusa bana ba sekolo a kgona go tswela pele ba belega bana dia bayata mara le sogana le ge a roa le bolaodisa ke mo le motea ka maatla kore tlhoriso ye e leng ka mogare ga puke e tšhabisa le dinamana tsa mmele 16 days of activism against women e tšhabisa dinamana tsa mmele gare ba e ne e teiwa ka maatla bjale mara ya kgotlelela e thega ka maatla ke matsala yona ratsalo wa yona
le bo ngwana go monne bana ba fele ba gola ka mafelelong le sogana le ile la nya la reka ke madipilori la reka le tractor la tloga mo gae la dula kwa go kgarebela mara a montshela selo a dula ga nakua a šiela balage ra go so na le kgarebe ngwana na kgarebe ngwana o dula wa ga go kgareba ye sebara makoti kgareba ye le mmano a yona ne ba bereka mmogo mana yona a fa maele gore o tlhalefa ngwana nyaka stance le dula mo ya ntlo ya go phala dintlo tsa momodong modimo a fe ka tsogo seganela ya ga ntlo re monna a ya ga ntlo ena a dula gana mola gare ba ete mo e fela e re o ikgwetse ena le bana ka babedi e fela e re yona ya joni e bona malemo a yona malemo a yona ke ena ya godisiego mo ikene ya boya mafelelong ya ba mmeleng ya ima ke mo ka ya tla tlo botsa lesogane le gore imme bjale monnela a thaka ka matla go kwa gore o imme ke mo ka ga a swantse gore a lokologe a sa bele go ngwana mo ba dulang gone gare ba ye ya tloga ya ile o belega ngwana kwa Gauteng ke mo ka mo išele dithina le go lokologa ya botsa lesogana le gore ke o lokologane ba re ke rwele mafatla bjalo ke tshwanetse gore ke be mo thina le togotela yaka ke mo ka ba kwana gore lesogana le maši ka lethina ka matla le yo ko rotoga le ya kwa jone ka nnete le rutogele kwa jone la founela kgarebaela a sanka la e kry-a gore mo kae bjale la rwala tlhogo la boya gae kgarebe ya kgwetša bana ka moregane mfounela gore ke a boya e boie kgarebe e kukie e ka kudie di-twins mafahla gantsi kgarebe ge ke ne maka tsone tseo bjale e tlhalefile e na le monna wa yona bua makgweng ge e re yo bona malomoyana a ye bona malomoyana yo bona monna a yona ebile e tsaya ditšhelete tsa mogala tsa monna ye e beya ka lebitselane ka bankeng mola ba dulang gone e ngwadise stensela ka mabitso a yona then mo ya kua e depositela monna a yona ditšhelete dipara di a bereka di molaodi wa tsona ke Kgabaye ditšhelete ka moka e kena ka banke ka lebitso la Kgabaye mafelelong bana ba godie and Kgabaye ena bjanong le kore mafatla ke ma tlhokomela ke papae mo ba soko boya ka malobana ba tlo santse ra tse mabanyaka mo motho gore na ba kae a ba isa sekolo a bona ka bosigo ba apere dikobo tsa sekolo ka moši mosadi le bana mo bana ba tlhopega ba nnabela mo ba bolabola le mmana bona ba fela ba re nnabela go bona papa re a nabela go bona papa bjale bana bangwe ba godie ba kenisa sekolo ke papae ge ba šele ba ya go fetseng ngwanyane Kgabaye ya bolabola e re mo ke yang bona ke thina a e gole ka maatla ke thina ke mo e ra gore bana ba mafatla ba thina le go fetsa ka sekolo bjalo e nyokontsha mokgwa wa yona ka botlalo e bontshie mokgwa wa yona ka botlalo ya nyaka bana ba fetsi a ba šiong ba dulang gona ba fetsi ba na le papae mafatla ya le bana ba godie ge ba seno fetsa ke mantshie mokgwa wa ka botlalo ke mathommetsa gore fo sepela bošigo mo monne ya motse ya gorena ke ntaba go sepela bošigo a re ke nyaka se wena o sa nneng so gape nna madi a ka sa sepele ke moka tractor ela le madipaneela ba feletsi ba di rekisitse ka lebaka la gore ba tšhintšha ba go di-driver a kere ngwanyene ke ene manager ya gone ke molaodi ba tšhintšha di-driver
a di sa kgona go lokisiwa a ba sa patediwa di-driver tsosetsenngwe na dilo tšhaba ka gore a ba patediwe gabotse di a feletsa di wile kgwebo business ela ya directere le dipara mara ngwanyana ba a re tšhelete ka rexi dikotokoditse reke vene nna ke nyako bana bana ba sekolo ba isa sekolo ke maa ba rwala ka nnete tšhelete a gona mara le se kgona le monne a sa e bone a botsise ore motšhaba mosadina a sa kgona a kere maare wa botsisa o boya godimo ka mantsho bjale ka nnete bjale le na šele a motšhaba a bodile bjale letšatši le lengwe ile a motsisa gore na o tswa kae a motsa gore ke tlodile laimoa a ka re wene o godile nna phela madi a ka sa sepele ke mokage monne a tloga ya botsa mmane wa ge re ngwana ore ngwane kgare ba ye go kwa gore monne o tša go bolabola le mano ya yone ya kwata ge ba sa bolabola ya tseya stena ya tama monne a kwalela a ya sepetlele ba rari maphodiseng a ya maphodiseng ba botsisa gona papa go make bjang a re ba ntei o tei ke mang ka re ke tei ke wa dieganyana go laoka papa o tei ke mang o re senyela nako lephodisa gape re mmerekong a re ke tei ke mosadi e ke dulang nae mosadi o dulang nae ke mosadi wa gona a mosadi ya ka ke mošie le ntlo le bana ke ngwane ke dulang nae ba re papa dula gane mo re nyako go thuša a ngwega a boela kwa ga mosadi bjale mosadi ke mašhela a beakanye gore a nyake bašimanyana ba gore ba bolae papa ke mokaga papa ya etsele bošego ngwanyane a iye maeng gone papa ya etsele bošego batho ba kokota mo ka kokota ga mokhutanyana gone papa ya bula ke mokaga a seno bula ba re papa tsa se e leng sa gago wa se bona se ka mošipetsa sethumo wa se bona se tsa se e leng sa gago o ye gae ke moka ye ngwana ya leng ka motaong garai papa e ke ya motšiba ke nne le ngwana wa sekolo e le ngwana wa ke mogolo mokanake gore pele ba ka re tsa se e leng sa gago ne ba nyaka ba itsa atso ne ba nyaka ba go molaya wa kgolenyana ko bjale mošimanyana a itseng ke ya motšiba ke tsiba ngwana ga nkenelene sekolo ene mosadi ga ke ya motšiba o thutsisa bana ba sekolo ai ka re sa molai ka re motseneng re mo iseng maphodiseng re tlhalose gore re mofolo mo kry-a mogarabe re mo kry-e re ne re mokotile bja re mo tlisa mowa ke la leno le ko mofelelo tsa gae gage re mone a letšebe gae gage ko ga mosadi la gore a ba go mošie papa e ke mašhela a thome go lwala a dira botši a na tšheleta ke moka a e sa le tsona o ba le kgatelelo ka matle ya moya ande sekolong ne ba fela ba mo thuša ba dirišana ka ene ba mo thuša mo go tlang mo mmerekong wage ke moka mo go tlang bala ba go nyaka go tla go tlhola mmereko gore na oa makiwa wa matšhitšhere ke moka ba a tšhaba utama ke moka ba fore re sa ya go menyakeng ba jwa ka sewanengwane mo ba dula gona matšhera ke re staff room o sa ya go mmitseng ke moka ba feleletsa ba tlogoye ka moka ka mo staff room ye a nyakana naye a feleletsang toši a ke re kgwetšele go principal a šio ka bea se se itseng a kene mola sekwalong se bea se ratšwa mola sekwalong a beetswa kwa gating a tšhaba le go lebelela morago ka mokgaleng ka gone o ka rone le pula ba mo uteletsa bjale tšatšile ngwana bana bage ka morago ga go kwa gore papa gona phela ga botši ba ya ko sekolong ba nyaka go mmona bana ba ne se ba godie ba bereka bana tsa bona ka mokgwa ba nyarelang ka gona ba bonala gore bana ba a ba ditšhiteng bjale ka morago ga gona mo matšhere ba bonne bana ba ra ya re sa mo thuša anti motho ewa o na le bana ba ba ka mo tlhokomelang anti bjale
jwale ke intsotso bona ba sa tlhala ba mothushe ile go thommetsa go lwala bjale mo a dilo tlhagela ke bothati bela gore bašimanyana ba ne ba nyaka go mo go ya go fedisa bophelo bjage mara ka ga matlhatsi ya a tšiba ke ele wa gore ke nne le ngwana go sekolo ebile ngwana papa e ka mokanage ba misa police station ba tlhalosa sentsa maaka tsa gore mokoti maphodisa ba botsa papa ga e gagwa ke kae a ba šupisa a ba botsa gore ga e kae ba mo rwala ka kgwela-kgwela ba mo isa ga e gage mara mosadi yage a sa go sa bula wa thuša baagišane mosadi yage a bula a kena ke mašokiša ka maatla ke mosadi mofeng mosadi wa gae gage yela mošieng wa bana bala ba gore ba dulisegile bana bala ba gore mmanela o kgona go ba kenisa sekolo yana ba ja gabotse baagišane ba thuša ba kgona mosadi ela a kgona go tla go bula ke matšhaba go tla go bulela maphodisa ba pela kena mosadi la mo lebelela mara lerato ke lerato a mapela tsa go ja bošio morito ke mokaja a kere ke masaji letlala fotse a ga putlela morito ga putlela morito ola matlhonyana la go kena teng a re lwe a etsela ke mokaletšatli le latelang kore se se tlhopang papa e ke mo go se motho wa a bolabone e re sa nape re ba ne a kamoka ga yona phukio ka gore go nyaka ba e reka ba e batepalele yona yona beng ba nabele le fo ba šia gona gone ka commonete so ba e nabele gore go makega bjana kore mo lekene le tlotla ke a kwa gore le bolabla ka gore o ye jone ya segela mo founela di-business tsa matipara dilo tsa mošaga onone kore ditaba tsoa go rara dilo tsa gale ka re mo rwala ka difounu ra bo di-cellphone so di ka ba dina le nnete ka bogare gore kela ditaba tse di damakega kela leflo tinaganele je fela kore ka mogare ga puke 70% ya dilo tse di leng ka mogare ga puke di makereng aowa mara ge ya kwa mafelelong ke naganne gore ke ka morago ga go ngwala ditaba-tabana tsa go tlala ke e feleletse bjang kwa mafelelong a di a makega tsa kwa mafelelong bja mongwadi yo bone ke naganne gore bjanong ka re ke dingwadi e tlhakatlhakane bjale ye makie ke e rume ka mokgwa o ke bogware bja bongwadi yona bone ke bogare bja bongwadi ke mama Seki Makhubedu Chilwane le dipuku tsa ge ke tsomo and then rata go leboga ka matla di bogware bja lone le modimo go lefa talente yo le badimo ka moka ga bona go thega bošego le motshegare ge le bereka mmereko wa lone e le gore bjalo mama lone le senye lebele lerato la go ngwala le tlogela kae le kile la bereka before le bereka kae and then go makega bja ga botse bophelo bja lone senye lebele lerato le le ka la go nya go ngwala ke ka bereka mmereko wa ka ke mogolo go thudisa bana ba sekolo ke mo go thudisa high school okay bjalo ke bie le go thudisa maleme ya kama ne ke thudisa dipolabolo ke thudise ka moka ga tsone ka 43 English Afrikaans Sepedi aowa ke thudise le 3 bjalo mo ke bala dipuku tsa bona ka moka ga bona go na le mo go kena-kenang go setšo sa bona mara ka maatla tso tsa Sepedi go na le mo ba a fo ngwala ka setšo mongwadi ke mokae le gore tlhotlheletse ke iye ya re ke sa thutisa ya maka gore a ke a thoma gone bjalo go kgone ka go kgoboketsa ditaba tsa puki ya mathomo ke thome mo ke sa thutisa ka moraga ge ke seno bala puki e ngwana ya go ngwala ka Afrikaans mara e ngwadie ke motho mošweng ke mangwadie ka setšo sa morago o ngwana ke moka ka lemoga gore setšo se e bja se setšo sa bapedi
setšo sewa go na le mo senyalana go na le sa rune ka matla mona ga gore le go na le sone ka mogare o re ene komeng wa motšhutisie gore a sa emisi gore a sa emisa make bjang ke moka ka kgatlha ke yona e gopola ke botsisa bana ba sekolo gore na lune bana baka kua komeng ba le akere go ba badisa so o ba tshutisa tsona tse ga bo santse gore fele o botsisa le bona gore na anti ba relate na ba nyalelana na bona ba ba tshutisiye gore ba sa emisi ba make bjang bjale ke moka ka mokgoma nkarabeng ka ona ba itse bona ba botsa gore ba sa emisi ba make bjang ke moka ka tla ka kgatlha ke ngwana ke lesogane le lebie le ngwana ke moka ba tseya nako ba sa gatlhane mosemong mapaeng ba sa ge morogo ke moka o tlhalosa gore tšatši lela mebele ya bona ke moešele e tlhologela nne tšatši lela ke moka ba ya bo godisa ngwana ke moka ka thiba gore moska sega gešo ka sepulana go gona gore mo le na le ngwana go na jetli ka malobane bjale le ya boše go beng le ya go mo godiseng ke se semakeng gore ke nabele go ngwala ka setšo ke moka ka thoma go koleka kore go kgoboketsa ditaba tse ko sekolo go tshema tšhere ba mpotsa gore letswai a go gopele ka malobane saši mosuele ka tao ba mpha le mabaka ka thoma go kgoboketsa ditaba tsona tseo ke moka ge ke tlo dula ke sa bereke ke moka kore ge mathera ke ba botse ba mpotsisa selo goba motho a mpotsa selo ne ke founela bana baka ke re bona ne go na le tabe so e mongwana a re mane o sa re kgopela gore o ngwale fase phela mo re founela re nyoko lebale ke ka mokgwa ke beng ke di ngwala fase ka gona pele ngwala tlile ke dule ke re mo se dilo tsela mo senka fo ngwala buka tsona nti pele go makere bjang ke moka go tswelelang go re tsetsa ngwala a o fo ngwala go na le nna go na le tshutshumetse ke a shushumetswe ka mogare gore ke a swa ke a belabelela mara ke swa ka moteng tsoa emetlai tso this is not a joke Remina business yo ke ona ndao ya rone mapulana go tswa kwa shakwaneng re ke ndao ya kgomolo motho re motho le kgomo go phala motho ka gobane kgomo yona re lla re na re ija yale re itse re fenya mapono ka kua tabeng ya mogologolo re la ra thoma gore sekwa e le go mashio a tle a thibe ka go logora ka gore banna bo ba mapono ba sa tlhole ba sa boya go ndao yo ra mo romela ka mmogo le mogane gore ba thušane garuti gore ba thušane go tlhokomela ndao yo ba thoma go dula ka namo ba bangwana ba dula ka bo Pilgrim Rest go šomašile ba ma Pilgrim Rest ka mo gwa tla bo Thabagolo bo Malele bo ba Malalane ka mo ka bo Mashego ba bangwana ba ba Mpeng mo re o bitsa go ke mtšhatšing la lekgolo setlogo sa Mapulana setloga se le bjale ndao yo ke ndao yo e le gore e be nonne ka maatla mo e le gore dikgomo tsa rone di be di ja di hura mašemo a magolo ka mo tlase ga dinoka tso ke mo re be re le magona re ntsha marope re ntsha dimaka re ntsha dintswe re ija re hura rone Mapulana bjale ge re itse gore sa dule re sa dikeke ka memokgono banna bo ba bašweubo ba bona gore ndao yo e nonne ko ba tla ba re tlosa go ba re romela ka kua ga go fisa ka kua maburu a ile a kgona go tlosa batho ba gešo go tshwana le go tloga Pilgrim Rest Graskop go Sabi mo le gore go be ba dule ka lethabo a tla ba gapeletsa gore ba tle ba dule mo Shatale mo re go bonago ba ba gapeletsa gore ba dule gona ba ba agela mekhukhonyana ba re ke ntwenye ke township Mapulana ke batho ba ba tswang kwa morafeng wa Basotho re itse re tloga Shakwaneng ra kopana le banna bo ba Maswasi ke mo ile gore polele ya rone ya thoma go hlakana le Seswasi la bolo ya rona Mapulana e be le Sesotho
gomme ya tla ya tšentšwa ke ge le gore tene re bise re kopana le batho ba bangwana ge re kopana le batho bone ra thoma le gore leleme la rone le ba le metswakonyana mola le mola ya maleme a mangwana mare sepulana sone ke leleme le ile gore le tshwanetse gore le amogelege setšhabeng bana ba rone ba le tšene Remina Business. le sa tlhalosa gore bjalo mo le dule gaeng ka re go na le letšomane ka re go na le mo go dulang morokwa gore emelela ngwane kore go tswe kore o ka re ke motho wa bolabolanyana mo tsete o re ngwala puku ka setso sa mapulana ke moka ke ya le nna ge ba mpotsa so diang ke a dikwa gore kore ke a dumela kore ke a kwa gore ke na ke matlanyana ngwana mputanyana one ke moka mo ke dula dintoši ke re yana ene ke nako ya gona a ke sa bereka mo seng batho ba bagolo ba sa phela e re ke dikologe le bone ke ralale le dilete ke yo nyaka ditaba tse ke moka ka thoma ka 2011 mo re gatlhana re gore ke lehumo ke moka ba bolabola ke tsaya le mantswe a sepulana ba bolabola sepulana ke moka ke thoma go ba botsisa ditaba tse tsa bodala so ke ba botsisa ke ngwala lephephe ke moka ge le monyanyeng go ngwana mo ke gatlhana le batho le mo ke gatlhana le motho mo tseleng go le mogolo ke a motsisa ka tsone a le go tlatsa go bolabola ka batho ke bolabola ka batho ke bolabola ka ditaba tsa bodala ba mpha tsone mare ke ngwala maphepheng ke moka ke fo ngwala maphepheng ke di latlhela mo ke di latlhelang gone ka 2011 ke moka ka 2012 ka tla ka ba le bothata ke moka bjang ntšhitisa go tswela pele ka 2013 ka bo July ka ba ke le gabotse ke kwišiša gabotse kore dilo tsa go ngwala mo moya wa go lefase o ka se ngwale ga go tle selo mo tlhogong mara mo ka o le gabotse ebile nna ka fore ba mputse gore mmereko mo bereka gone o sa tsogo kwatie ke le ntso motho a ke mmone mara ke le ntso ba re mo bereka mmereko o sa tsogo kwatie bjalo mo ke thomanyana o ka re ke ya kwata dilo tsa ngwala di a tšhaba di napedile di o boya ka moraga nako e telele bjalo ka bona gore ntho ya phelo a ka tshwanela gore mo ke bereka tsone tse ke kwate ke santse gore ke leketse ka maatla gore ke sa kwate ka gore batho di go ngwana mo puke ka mokgwa e leng ka gona tsiba mo jang nne ke botsiba gore ke ngwale a botse mo ka e lebelela gabotse ena dilo tse ka moka tse batho ba mo buši ba ke botse ke bolabodieng ka bona gore ke ba kone ke ba kutswe ke mapai ke mapulana ke ba roka ena le dilo tse ba di makang mo buši ka moka ga tsona go tlose ka gale bjale ke ka mokgo 2014 ka thoma go beya go tshwara ballpen ka ngwala ditaba tse ka dingwala o tsa go type ka di-computer wane di ja mabele ka nako ya gore di go tlhagela ga botse ke moka ka tloga mo ke ngwadie fase ka Gauteng province ka gopela ba internet cafe ka re ba ntypele tsone ai ba mpotsa gore ke polagolo mang ka re ke sepulane ba re molagolo sepedi sepulane ka se segolo ka nyama ka thoma ka gopela bana ba ka banenyana ntušeneng ke moka ba thome ngwana tsa chapter itse ngwana tsa ka dipedi ngwana ke re na le 9 ya chapter e na le di-chapter tse nkokwane ke 9 ke ngwana tsa ile le 9 ke nkokwane ke moka ka kry-a le tshwana le lengwana le tswagana mo ga rone mo gribeng le ke sa bereke le lona la thomela typa ka e kgoboketsa ga botse ke moka ge ba fetse ka go ya gae bjano ne ke soko ditšhiba tseng tsa go type ke di jibie ka madi a sele le ke di typele yona mara ke make diphoši mola ke moka bo pitso ba nšipetsa gore typaso gore bo pitso ke bona gabotse ke mentor wa ka ke teachere wa ka wa jiba gore ke ene le mama ba be ba ntšhudisa gore ke kgona go typa le hono ke kgona go beakanya puku yaka di-page di-paragrafo matšatši a ye ke ngwana ke ka baka le
Lapitso ke teacher wa ka wa tšiba gore nna ntšhutisalema ke mentor wa ka Le mogatšhare. le mogatšhare mama fefe moya wa gago e tsele ka khutšo ebie buki e ke tshwere ye tiba o tswang ke bona ba e beakanyeng go le e bona ile ka gona mokgono e apeye ke pitso le mama fefe moya wa gago e tsele ka khutšo. Hey, yeah, no, let's mama le kgwati e tabe ngwana ya go emisa matshwafo. Gore le thomme go ngwala dipuku le sa tsebile mong go type ka computer le for ka ball pen rala ka 2014. Ali ya sekolong sa go chuta go type le flow I crea laptop fela lo ne beng la dula fase for twa one by one twa la bela fetsa buku kiu kam ka yo Hey, di page ka di kae e re bona ra di page ka di kae itlele man 90 pages kam ka yo wow hey nel sa tlholo sa go sekolo sa go tanya a ke ya sekolong sa o tlanya Hey. ne ke tšiba o tlane ka sela ne ba re ke se sa motšhini wa type ke kgwata ka monwana ka oši botaleng ya typewriter ne ke sa e kgole ka sona bjale sekolong sa rone go ye wa tlang ba bangwe ba tlo go thusa di-computer ke ye ke nyaka go tšhuta bjale bona ba tshwara mouse ba re mem sepedisa soa a ba mpotse gore selo se sepedisa e le o ke nyaka go bona eng bjalo ka pele e nyana le yone e re disang llata ke mokakangala until ke tšhutile kwa sekolong sa rone be e senako bjalo tsoa ke mo ke na le go fiselela ka maatla gore mara batho ba le di ba lenyana ba kgwata mo anti ba re nna ke re o rebeng anti mara nna wa ke taba ke shitega na ene go pitso la ba ema mo ba na ba typele ba tsaya dikgwedi ba na le mebereko ya bona e mengwana le bona ka sa ba sole le mara ne ba leketse ka maatla ka mokgwa ba ka kgona ke ka mokgwa go feletseng ke timakela dilo tsaka gore mara ke kgopela go segelane mara ke na le matsogo ka mabedi le matlho ka mabedi le male nna ke fotšhuta ke leketse bjale le lekgone lewa ke teteya sefira ke a temakela dilo tsaka ke a kgona le go beakanya di-page di-paragraph ka mokgwa e nyakegang ka gona ke a di kgona sone ge ke tlile ke tšhuta ka maatla mo ke maka nyakisiso e le go research ke temakele ka ya nnabeng ka moka ga tsona dilo tseng ka teng ga yone research yone e le mabapi le mang research yo e bjale ka re tlhalositse gore tlhogo ya yona ke tlhogo ya nyakisiso ke bohlokwa bja bongaka bja setšo bja mapujana go tlosela botala go segela dikgonono bjale yone gabotse e bolabola ka bjale ka ge e ditlhalosa e bolabola ka bongaka bja setšo gore gore motho o tla bjang gore e be ngaka ya setšo motho a fotsoga go tshwana le nna a ba ngaka ya setšo motho o neiwa bongaka bja setšo ke badimo ba gago ba le bona ke hoile dingaka go tswa mo kwa morago a fotsoga a ba ngaka ba bona ba re bona ba fotsoga a re yene ke ene ngaka ka baka la gore yene o tshwana le nna ge be ke gomala ka mogare ga pukeng o na le malwele le gore ba alafa ka ditlhare tsa mofutamane ke moka le ene mo ba motseye gore setlhariso se alafaeng wa thoma o thutegana mona ke re o na le kgatlhego ke moka o a thuta a ba ngaka mara se ngaka ya bjale badimo ba ga mo ba mo file bongaka jo a ba nyake a gatlhanyisa dilo tsa bona le tsa go sa kwagale ba nyaka gore yena a lafe batho yene a sa loe batho a sa tlhope batho a lafe ba mo file gore a thuse batho ba lwalang a phedise batho ke a nagana gore le yone none ya gore motho mo ba mošupetsa setlhare le yona e na le gore badimo ba be le wene ka re o gone ngwana motho wa gore ditlhare ba mošupetsa
mara a sa be le kgatlego ye ngwana a nyake go di crema mara a fodi le bana mara ona le ngwana ba gore net mo mshupetso se tlhare sa gore a sa se lebala ke moka so fo se tšiba ene mo se tšwa matsogong ya go kry basically se ya lafa go feta sela sa ngaka e la shooting ga yona le tsona ke nana re na le badimonyana ka gare tsona tsa mshago ona ke moka le ona go ngwala mo ga lone le gona di obvious gore na le badimo bona ba se bang ba reng se ke nako ya gore ngwala sa ying sa sepulana ke bona badimo wena o reng badimo ba shiwo ke sa re re ba gona ke re o fo itsa gona mmone wena make decision ya gorena badimo ba shiwo re ba gona na re na le mama Seki Makhubedi o Tshilwane re kwa ditaba tsa re tsa bongwadi le gore o tlogele kae o tshute kae ra mmona ya le dipapatlie mama le apere le chepi le ba felo Ichangeli ntsenga ga shwina nna wethu wa babina tao aga wele re sa balaela mo se pula na talk show le mama Seki Tshilwane gale ba ga Makhubedi ke la ba ga Tshilwane ba tereta bjang ba Makhubedi ke ba tireto bla nnete a ke ditšibinyana ga botse mara ke tsiba e le gore ke Makhubedi wa Marogatšheo wa Mokgope ke Makhubedi wa sekolo sa Malekane se maebanyana go sela ke batho ba tswang Shakwaneng la kgomo le motho go phala eng go phala motho ka ge le kgomo re lla re ke nrija ba Tshilwane a šila mošidi a šila ditlhogo tsa batho ke batho ba le bona ba boyang Shakwaneng la kgomo le motho go phala eng go phala motho ba sa ding ka re mo e le kgomo re lla re ke nrija re o kamele poto ya galase ke tsotsong tsa mapulane mama re gopela re lebogele bona ko magae nako yo wa ba re file go yona ya gore ba tepe nako ba tse di data tsa bona di phone tsa bona ba lebelele show ya rona ya Sepulana Talk Show le tlhotlheletse le ba ile gore ba dule magae ba tibiro makeng gore na ka nako yo ba le nna ya go tlala ba ka makaeng ka yona ba lebeledi ba ba go lebelela Sepulana Talk Show e birela gopela ba ga gero gore lebelelang talk show le boneng gore rune Mapulana ho gae re makaeng a ke rune ne re tumme ka gore re batho ba go timela megeti ya rune e nang ka nako ya dikoma ka re chipi batho ba re tsaya gore rune re kwana le mogeti ka matla re ka fo ba re kwana le ona mara go na dilo tse re di makang tsa go bafana re kgetela re kene re makang re kene re maka dilo tsa go bafana bjale ke kgopela ka matla gore le lebeleleng talk show le sa tshwateneng go reka di-data re a le kgopela lebelelang talk show ke dilo tsa ga bolule tsoa a etsa ba bangwana batho nna re ko kgopela motho America ra ratla lebelele tsotsoa nje o ko ba di kwa le go dia ka re kgopela ba ga geno gore lebelelang talk show le re thegeneng so go sa re tse dinyana digolo sa eta di sa kokota sekwano le go di bone ka matlo a dule ke tsotsone tsa Mapulana re mina business a re nya ke tsodima ke rieng re bone ditori tsa mo South Africa tsa go tshwana le tse dingwana tsa re ka sa ditlhae ka mabitso go tloga di director le di sponsor from Fasting Asile ba tla ka mo ba tle re shupetsa ba tle re ngwalla ditori tsa rone ba direct ditori tsa rone ba re ntshele go TV ka mo go bona ba nyakang ka bona rone Mapulana re do ka re le malema mangwana setho ya rwa Chibago a mangwala ke beng ba ona a ngwa di ke magoa se rone Mapulana re nyako tengwalla polelo ya rone Mapulana re nyako makayeng re nyaka le chibeneng polelo ya Sepulana re le tshutsa yona mona ga YouTube mo Sepulana Talk Show mo re kene re peta re bolagola re diphendulanya ritsa wena sa go kota mo kotago rone re mo interview ya Lekgono le mama Seki Makhubedi Tshilwane re ponyokie tsa Lekgono ke tsa Lekgono tsa ka mtshwana ke tsa ka mtshwana le wena ho no leng gona
re kota so se go tieng mo showng ya rone o emelele o be le pulana la go tia o šupetse bo pulana bago aga re sa re thefu This is not a joke. Remina business. Remina business. Yalo dipuku ke tsoka le raro mama le research le mo ile ra ishio mo ile go yona nyakisiso ra di bona mo studio le golo le bona ba ba re lebeleleng ba di bona go tloga mo le ya kae go make ga eng re expect eng re from Lune ko re ngwaga o nowa o pele o fela ba ga re letelang puku ya mofuta wa yona puku yowa ke mo go Sontaga re ba go tla le ntse le re ngwala puku ka mokgo le tlogileng ka gona segare ga Afrika le feta Botswana le tla ka Shakwaneng gore ngwana ka mesepele yone ba botsana ba re ka mogole ba bala le nna le tlogileng ka gona Botswana le tla le feta Botswana le tla Shakwaneng ke mka ka mogole se o fitlhe ka mogole segeleng ka gona mo mogololo ke mka o ngwale le ka ntwa ila mogololo ke mka o ngwale gape le ka mabitso ya dipoleke tse ka sepulana o ngwale mabitso a dikolo gore na re le bomaba ba makenyi mara ka matla ka bua ga setlhare bjale puke ke ngwalang e rwele tsona tseo bjale ka boripana ke puke e leng gore batho ba le ke bolele ka bona ba kone ba kutswe mapai mapulana le ba roka ba dulang go Bushbuckridge ke batho ka ba oshi batho bana ba ne go jiba rona ba ga tlhane kae le bo ba reng ke bona mapulana ba make ga eng ene ba feletsa ba fitla mo mogololo ke mo rune ga bo direne go tshibang ka ene puku rona ga se ke rune mo ma ba tshile o kae yeo yona ke ke kwang re ke ngwana mmilwa ka o tswa bana ba phifu a o bone le nna nkene ke for ya ke tsa gore ke na ke rune bo mala se re le bya mo le ka mra ga ntwa ya mogololo gore na go make eng magwa matho makatla ka matla ka go ga sekhara ba la ka batho kwa dithabeng kwa ba bo dula kwa bo le phumbo be le betia ba tlhakaneng mathata afe ke mo rene go tshibang bjana gore ke ka ba kana yo ke khwetsa re le gana mo re le bona na mo butsi bjana le ntsulo mama ka be le ntse se Jolis le ntsulo mo le rengwala di tsaka eta batso ka re mo le tswang gona go ra re lunene le gona mos gore ka mo gore ka re mo ke ke nagana taba yo itlo ga gale phela maybe ka ma 1800 go nna mara next shi mara ba ka re sa le gore mo le tswang gore le nna ke kene ka mogara ga taba ile ka maoto le tlogo ke bereke ka sa re ba re ne re tswa o ba re tswa ke re tswa le nna ke be gona ke be gore ke be sitho sa bona batho bane ne ba tlhaka ba maswatsi a ba dira a ba makaing ba ga tlhana ba thata gore le nna ke be ke kene ka mogare ke ikwe o ka re ke nne ke le gona gana mone bjale ke ba ka le mo ke ngwana le nna o ka re ne ke mo ke le gona ke gona go kwa motlhako yena ye wa sepula bošego ba taya ke diphefo ba tlhasediwa Tina le Tina ba go lwana ba makamaka bjang ba mo ba tlhasela ba šia tse dingwana tsa dikgomo tsa bona le dilo tse ba di berekisang ba go lwala ka matla ba nyako ba šia ke moka le nna ke kgona go engwala ke kwa o kare ke mo ke le gona ya ke ene modimo mapulana o re tlisele moshe le gone o re tlisele moshe ka setshwantsho sa motho wa mmane motho wa mosadi ke ene ya tlo re gapang go tloga Egepeta ka re gona ka re mapulana go tlala re Egepeta re ga faro re makarlo tsa rae tsa ga borune re makarlo tsa rae mapulana bo kwana rune a ba ditšibi re makarlo tsa batho re wela dikomeng tsa batho re ke tsa borune ke tsa bogeru re kene re nwanya megete ya segowa re lebala megete ya ga borune beng ke moshe o segele bjalo o re tlosa kae Egepeta o re isa Kanana
ke re nna mo e tswa pukio ke nyako ba mathoma go e reka ke be nayo ke e bale ke tsibe gore ke tswa kae shakwaneng ga kgomo le motho mo ba reng go tswa gona ke kae go segela re tle segela gona go mogologolo re rune go bjalo moa a re sa felo re segele go segela le rune re be re belega le gone re ba go go na le batho ba sa tsebe gore shakwaneng mo kae ba nagana gore shakwaneng ka morago ga dithaba ka mo madibi shakwaneng e mola Caroline ka mo malanga o feta go bank ka o so ya KZN go shakwaneng e go ntse go na le gore lefelo le lela la go emelo go Belfast not Belfast but plus go Babathoni go Nelspruit go Caroline ke shakwaneng gana bua bjalo go na le morago wa shakwaneng o ke no gona le gone bjalo cover ya puki mo ba ka lebella ga botši ba lebeledi ba tlo bona go na le matlapanyana le se ka re ke noka mo fase ga matlapanyana ke merako ye ba itseng re mapulane ba fapana le maswazi ne ba dilithina le bona ke ba fapana ba tla ba ya ga merako e mo la shakwaneng ke cover ya puki ke mo ka tloga mo ba tla ba ya ga ile mo la machato do se pa re ba lebeledi re ba go ya gae ba tla ka tselela Schoemanskloof re ba snori fiti patele ya go ya Lydenburg mashishini re ba rotoga motho mola ba garage ba se ba fiti okay re ba rotoga motho ka mo tsong la bona la Lampato go na le plantation go na le mo ile o rawa ga shiwa silo merako ya mapula le mongwane e gana mo ne ba khona ka matla go ya letlapa ba le kotsi that's why ba khona go segala mogolo ba go sa matlapa ba tlhama puno ka go khare be go ba tlebele le matlapa ya ka sa tsengwana ba re ke mogolo la di go bjalo ke tsotsona para ke ka so ke tsotsona tsa bapulana ngwana mmane ke tsotsone wene o sa di tshibing ye tla pukio ba ibitsa ye ke lebitso la puki ye ke tsotsone ke tsotsone phela la di kwa ke tsotsone yona le ya se ba nyaka go di tsiba ke tsotsone ke teng ga yone ai mo di nyako boya mo bona ke bona bo mang ke tsotsone a ba tsibe gore ke bona bo ya instead ya gore translate bible ile ya Jesu ke mka re translate se pulana re se maka bible ke tsotsone gape ke re ke emoshe o re tsaya o tlosa Egepeta o re isa Kanana le fasting la maswe le dinosi ke yona nako ya yona mapulana yonoa re segele mapulana re kokotara sa boleliwe se re tipulele bjalo re bula menyako ya bulega re a kena ka teng ka tšhenge wene e leng gore kwa nka re tabatso di ya go tšhuba tswang dilo re kenne mapulana aga bjalo ka dikgwedi tse dingwana le kgone re nyako go joma re nyako go botsa re ko ba rena le mangkgwedi e tlago mo Sepulana Talk Show re mina business re re gago go rola matlho tlhae ditsebe ke moka o fangolele dinko fangole bjalo kgone o fembe mara ema ke fo go joma ke nyako le botsa gore ke mang motho re tlo ba re nna e kgwedi tlago ke nyako fo pota mo ka moka rone re mo lebelela Hala Screening TV re bone ke mokreya fa ke re tamaneng go batho Hala re a leboga ge le tifile nako ya go thetsela mogalabe yo go tswa mo Bushbuck Ridge ke nene monkare wa motsiba wene Sepulana Talk Show monkare wa motsiba wene o lebeleleng Sepulana Talk Show gona hono leng gona re kgopela gore ngwalele mola pageng ya rone ya Sepulana Talk Show ke na mola ga group ya rone e leng Sepulana Talk Show re a le peta o sa lebala go subscribe mola YouTube ga channel ya rone ya Sepulana Talk Show re mina business o tlo bona di video tsa rone mo re di posta mola go kgona go di kry-a di sale fresh di sale tsa nywana tsa kgwedio re di shia gona go ke nna re ponyo ke re gono ke nnene Scanty was the it thing, it's Sepulana, baby. Cassie was the it thing, it's Sepulana.